Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит аҵараиурҭа аҭоурыхтә факультет адекан, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент, археолог, Аԥсны иреиҳау ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа занашьоу Алик Габелиа 70 шықәса ихыҵразы ныҳәатәи аилатәара. Алик Габелиа иҭҵааратә усурахь агьама икит дышқәыԥшӡаз, Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҭоурыхтә факультет аҟны иҵара анхиркәша, Асовет Еидгыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа археологиа аспирантура дҭалоит, ихиркәшоит қәҿиарала. Иҭҵаарадырратә усура аҳәаақәа акыр ишыҭбааугьы, ҷыдала илагала рацәоуп антикатәи, антика иаԥхьагылоу аамҭеи рыҭҵаараҿы. Иахьатәи аамҭазы инапы злаку аҵарааӡаратә процесс инаваргыланы, астудентцәа адыԥхьаланы археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥигоит Аҟәатәи абааш аҟны. Аҵарауаҩ иаԥиҵахьеит 50 рҟынӡа аусумҭақәа, урҭ рахьтә хмонографиак. Руак Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа иаԥсахеит. Иудаҳныҳәалоит иахьатәи амш. Уаԥсоуп. Ажәа бзиақәа анырҳәо аамҭа ааит. Уаргьы зынӡа ухәыҷӡам, аха макьана шьоукы-шьоукы реиԥш акәымкәа, макьана уҟатоуп. Ибзиаӡаны исгәалашәоит ҳанеибадырыз амш. Иааҳартит амагистратура ари афакультет аҟны. Краамҭа иадхалеит, аха усгьы инарыгӡеит алекциақәа ркурс Аԥсны аҭоурых иазкны ҳара ҳарҵаҩцәа. Абарҭ амшқәа рзы иҳауеит зегьы ҳнапаҟны ари алекциақәа ркурс. Иаҭахуп ари акурс аԥсшәахь аиагара. Аҭҵаарадырра аганахьала, нас алекциақәа мҩаԥызго рзыҳәан ҿырԥшыгас дыҟазароуп, ҳәарада, дагьыҟоуп. Сара кырынтә иасҳәахьан, ушьҭа уара иухьчароуп адоктортә диссертациа. Изхылуҩаауа умоуп, уара уусумҭақәа роуп урҭ. Убри аҟынтә абра иҟоу зегьы гәыкала иузыҟоу уаауп. Аԥсны имаҷӡам афакультет иалгахьоу уара напхгара зуҭо. Ҳаԥхьаҟагьы ақыҭа цагьара иалҵыз аҷкәын абас аҭоурых аҟны даанхоит ҳәа анҳҳәо, абас Анцәа иҟаиҵааит. Сынтәа аҭоурыхтә факультет аԥҵоижьҭеи 85 шықәса ҵуеит. Урҭ рахьтә 20 шықәса инарзынаԥшуа Алик Габелиа напхгаҩыс дамоуп. Иара ибзоуроуп араҟа астудентцәа зегь зыдҵало абиблиотека ду аԥҵара. Уи адагьы ихатә рҵагатә шәҟәы археологиа амаҭәар аԥсышәала иаԥхьо алшара ҟалеит. Арҵаҩратә еилазаара аусуразы аҭагылазаашьа бзиақәа аԥҵоуп, ауадақәа ҳаамҭазтәи атехникатә еиқәыршәара рыгым. Алик Николаи-иԥа аҵареи аусуреи еилеигӡом. Уахынлатәи аҟәшаҿы аҵара иҵанаҵы, ҽынла аргыларатә усбарҭаҿы ргылаҩыс аус иуан. Абас аџьабаа баны, аҵареи ихы зланыҟәигаша аусуреи еилагӡаны, Алик Николаи-иԥа илшеит шьахәла 1970 шықәсазы иҵара ахыркәшара. Сыхәҷаахыс агуманитартә ҭҵаарадыррақәа сышрызҿлымҳазгьы, аҭҵаарадырра напалакра хықәкыс исымазт ҳәа интервиук аҿы ишиҳәахьазгьы, Алик Николаи-иԥа анаҩстәи иԥсҭазаара зегьы уи иадҳәалахеит. Ауниверситет аҿы аҵара иҵанаҵы, астудент аҭҵаарадырра аганахьала иааирԥшыз агәазыҳәареи ԥсабаратәла илаз агәырҵҟәыл игәазҭаз, хара инаԥшуаз усҟантәи аинститут аиҳабы, зыхьӡ наго аԥсуа ҵарауаҩ Зураб Вианор-иԥа Анчабаӡе иабжьгарала, Алик Николаи-иԥа Аԥсны аҭоурых аҭҵаара алабораториаҿы лаборант еиҳабыс дрыдыркылоит. Алик Николаи-иԥа алабораториаҿы аусқәа рнаҩсангьы аԥышәа змаз еиҳабацәа дрыцны археологиатә експедициақәа иҽрылаирхәон. Убас археологиатә жрақәа рганахьала раԥхьатәи ԥышәан изыҟалаз ируакуп усҟан Москва археологиатә институт аҿы аус зуаз Вадим Бжьани иареи Ԥсҳәа ақыҭантәи русеицура. Аспирантура дшалгаҵәҟьаз, 1995 шықәсазы Шьахәла ихьчеит Аԥсны аматериалқәа рыла еиқәыршәыз Колхидатәи акультура иаҵанакуа аиланхарҭақәа ҳәа зыхьӡыз икандидаттә диссертациа. Аус ицызуа лабҿаба ишаабо еиԥш, лакҩакрада иаҳҳәар ҳалшоит уи аганахьала афакультет аҿы ишаԥҵоу аҭагылазаашьа маншәала. Лымкаала хшыҩзышьҭра зиҭо, уахгьы-ҽынгьы дзызхәыцуа аусқәа иреиуоуп афакультет акадрқәа рыла аиқәыршәара. Уи аганахьала Алик Николаи-иԥа дызҿлымҳау ахырхарҭа хаданы иҟоу акоуп аҵарауаа аҿарацәа реиҵааӡара. Акырӡа Алик Николаи-иԥа ибзоуроуп иахьа афакультет аҿы имаҷымкәа аҵарауаа аҿарацәа ахьадԥхьало. Аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Валери Бигәаа иколлега идиныҳәалеит ииубилеи. То, что Алик Николаевич знает по имени не только каждого из нас, работников факультета, но и студентов, говорит о многом. Прежде всего, это говорит о том, что одновременно Алик Габелия и преподаватель, и воспитатель от Бога. Вместе с тем он и археолог от Бога, особенно в плане полевых исследований. Я сужу по их результатам. Почти ежегодно, порой и несколько раз в год, он выступает с интересными научными докладами, отражающими его новые находки в международных археологических форумах, проводимых как в научных центрах стран постсоветского пространства, так и далеко за его пределами. Где только он не бывал, не скрою, по-белому я завидую его неиссякаемой энергии и исключительной организованности. При этом следует ещё отметить, что археолог Габелия имеет обыкновение не распыляться ареалом полевых исследований, наоборот, он придерживается строгой лаконичности. Объект его исследований — территория Сухумской крепости. В начале летнего времени, когда мы все отдыхаем, здесь он проводит стационарную студенческую археологическую практику. Но это вовсе не ради галочки или освоения определённых учебной нагрузкой часов, а выявление научного призвания студентов и привитие в них любовь к истории своих далёких отцов, своего родного народа в целом. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум ахьӡала адныҳәалара ҟарҵеит. Астудентцәа даараӡа аԥшаарақәа аныҟарҵалак, аԥшаахқәа анырбалак, иаҳагьы ргәы иахәаны, иаҳагьы азҵаара ргәы азҭаны убас иҟаиҵоит. Убри, са сгәанала, даараӡа изҿыԥштәу мҩоуп. Сара ижәбогьы, ушьҭа схәыҷӡам, Алик Николаи-иԥа Габалиа инапы схьысхьеит. Ауниверситет санҭалоз, апроблемақәа ыҟан имаҷымкәа. Убасҟан Алик Николаи-иԥа дсыцхрааит. Уи ашәҟәыҩҩраҿы, уи амҩақәа рыԥшаараҿы, зҳәаз еиԥш, абри ауаҩы иԥсҭазаараҿы ихамышҭуа епизодқәа ыҟоуп, убырҭ иреиуоуп убри аепизодгьы. Алик Николаи-иԥа иахьа дахьынӡааихьоу, дааит абри шьаҿа-шьаҿала, етап-етапла, уажәраанӡа иазгәарҭон, аргылараҿы аус иуан акыраамҭа. Избан акәзар, Алик Николаи-иԥа иҭаацәара сара ибзианы издыруеит. Уи зыҷкәын дызныҟәымгоз уааӡамызт, аха иара ихаҭа аԥсҭазаара убыс иҭаххеит, убыс аԥсҭазаара дныҟәнагеит уҳәар ауазар. Убри азоуп иахьа афакультет, даара еиҵыху афакультет, даара идуу афакультет абас изныҟәиго иколлегацәагьы иаргьы. Ҳара ауниверситетгьы, ҳаинститутқәеи ҳакадемиеи Китаитәи, иахьӡузеи, аҭӡы рыбжьаӡам ишырҳәо еиԥш. Алик Николаи-иԥа Вадим Виктор-иԥа Бжьаниа иааиркны, иахьа археологиатә комиссиа апрезидиум аҿы еиҿкаау дахагылоуп Олег Бӷажәба, Олег Хәыхәыт-иԥа, иара убра ихадароу аусқәа мҩаԥызго маӡаныҟәгаҩ ҳасабала, археолог профессионал ҳасабала аусқәа зегьы знапы иҵысуа иара иоуп. Убри аганахьала иҭабуп ҳәа уасҳәоит, макьана уҷкәыноуп, уаԥхьа ишьҭоу рацәоуп, зегьы урыхьӡо Анцәа иҟаиҵаат, агәабзиара умазаат. Ҳамҭадагь ҳзымааит, апрезидиум, Алик Николаи-иԥа дархеологуп, дыԥшааҩуп, ашьха дкыдуп, амшын аҿы дыҟоуп, ажәакала, ари абџьар хымԥада иҭаххоит. Убри ухы иаурхәо, убас Анцәа иҟаиҵаат. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Џьапуа Алик Габелиа ииубилеи идныҳәало рқәыԥшра аамҭа аҟынтә ахҭыс игәалаиршәеит. Алик Николаи-иԥа аԥхьа ҳанеибабаз, 80-тәи ашықәсқәа, 80 шықәса азыҳәан, Тамшьтәи аиланхарҭаҿы аус анаҳуаз, 82 шықәса азыҳәан ицқьан иануҳәа, уаҵәҟьа Вадим Бжаниа ииаша азыҳәан иџьабаа дуӡӡоуп, усҟантәи аамҭа азыҳәан ҳа ҳақәлацәа шықәсык ҩба-хԥа аӡә деиҵбны, аӡә деиҳабны, аха 10-ҩык, 12-ҩык аспециалистцәа, аԥхьаҟа испециалистцәаз ауаа еизигеит, ҳаизигеит. Ахәылбыҽха ҳанааидтәалауаз, Алик Николаи-иԥа, аԥхьа санааиз ахәылбыҽхоуп, ус иҳәоит, иажәақәа уажәыгь исгәалашәоит, узлагои, темас ишьҭухуеи, уажә аԥхьа ухы ззушьҭуеи, иҳәан. Макьана еилкааҵәҟьаны исымам, сҳәеит. Мушьни сареи ҳаицәажәауан, Мушьни есымшагьы хьу-хьууа игәы иҭан, ахаҳә аамҭа Аԥсны иахьҭҵаам, имаҷны аспециалистцәа шыҟоу, иаауазгьы наҟынтәи иаауа шамахашьа ракәу ҳәа, Мушьнигьы уахь садиҳәалан, садиҳәалан, Алик Николаи-иԥа иҳәеит, уи хазы нас хазы-хазы ҳаицәажәауан, Алик иҳәеит, иахьшәоу аџьаз аамҭа, антикатәи аамҭа, уҽаназук, уи археологиа аганахьала иӷәӷәоу аусқәа шоу, Тамшь уа ҳахьгылоу, Бамбора уа, Алик есымшагьы аус иуан. Уи атема, абни антикатәи аамҭа ҳәа изызҿу атема ус иагьынхеит, уи ашьҭахь диссертациа ҳангьы ицеит, нас уи акы са исыдҳәало ҳәа исҳәаз, иажәа абас ианиҳәалак, хымԥада ишьақәырӷәӷәаны, ус еиԥш иҳәаны, баша дазхәыцын, насгьы уамакгьы ҳабжьамызт, аха Алик Николаи-иԥа ҳәа акәын ишиаҳҳәоз, ҳазегьы ҳахьӡқәа еибаҳҳәауан, аха абас ипату уқәҵара ихала уамак дмыццакӡакәан, дыԥан даламԥалаӡакәан, иажәақәа ианиҳәо, ишиҳәо еилкааны дазхәыцны, дызхьымхәша имҳәаӡакәан, абас еиԥш иаҳа ҳаԥхьа дҳаргылон, дагьаԥсаны хымԥада, аха ҳагьицәыԥхашьауан, абас ҳаԥхьа дгылан. Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба Алик Николаи-иԥа адныҳәаларатә шәҟәы ианеишьеит. Астудентцәеи арҵаҩратә еилазаареи раԥшьгарала адныҳәаларатә видеонҵамҭа дырбан, иара убас адныҳәаларақәа аарышьҭит Алик Николаи-иԥа иҩызцәа аҳәаанырцәтәи аҵарауаа. Для меня вы не просто замечательный друг, добрый друг семьи, а вы просто даже символ Абхазии, потому что вы крупный учёный, выдающийся, самоотверженный археолог, который пишет уникальные работы, посвящает всего себя истории и культуре родной страны. И не только в науку вносит вклад, но и как личность отражает сам страну и её историю, её культуру. Потому что, смотря на вас, я познаю Абхазию. Я вижу не только и слышу в ваших словах истину про Абхазию, я вижу по вашему лицу молча, как вы реагируете на каждое явление жизни, и учусь этому. Это подлинная апсуара, потому что вы воплощаете в себе древние прекрасные принципы нравственной жизни, отношения к стране и народу, которые свойственны Абхазии. Восхищаюсь вашим управлением не только факультетом, кафедрой, работой молодых учёных, но и управлением семьи, своим окружением, друзьями. Вы делаете для всех нас огромное дело. Мы восхищаемся вами, хотим помогать вам во всём, желаем самого лучшего. Уважаемый Алик Николаевич, мы, ставропольские коллеги, ваши друзья, спешим сегодня присоединиться ко всему прогрессивному человечеству и поздравить вас с вашим юбилеем. Мы горды тем, что можем называть вас своим другом. Мы рады нашему плодотворному многолетнему сотрудничеству. Вас знают во всём мире как выдающегося учёного, историка, археолога, организатора науки. Под вашим чутким руководством уже много лет плодотворно развивается и идёт вперёд, осуществляя свои мечты, исторический факультет Абхазского государственного университета. Совместные наши проекты, программа двойных дипломов, архивные, археологические, музейные практики, научные конференции, круглые столы, симпозиумы. Всего, наверное, не перечислишь сразу. Всё это маленькая толика того, что делаете вы, внося свой вклад в развитие мировой исторической науки. Мы хотим пожелать вам успехов, новых открытий, идей, новых проектов, мира, любви и, конечно же, любви ваших учеников. Алик Габелиа иира амш азгәарҭоит ԥхынгәы 15, аха акыр шықәса дыззааԥсахьоу ауниверситет аԥшьгарала адныҳәаларатә еиԥылара аҵара шықәса ахыркәшамҭазы имҩаԥыргеит. Вот я, например, хочу вспомнить 1980 год, вот Вадим Викторович настоял поступать в аспирантуру, а это было уже июнь, июль месяц. Да, июнь месяц. Там надо было срочно, тогда были сложнее документы подготовить. Нужно было обязательно выписку из заседания учёного совета. Олег Алексеевич был проректором по научной работе. Все в отпуску были. Олег Алексеевич, да, наверное, помню, Мирджанова была у нас начальником учебной части. Сделаем обязательно, говорит, и вот вызвал Мирджанову опросом, на следующее утро уже выписка была готова, надо было отправлять его в Москву. То есть, вот, начиная именно с этих лет, вот, начиная вот с Олега Алексеевича, все, абсолютно все, кто сегодня здесь сидит, те люди, с которыми я шёл по жизни, это, ну, около 40 лет. Много говорили о факультете. Да, на самом деле не последний факультет в университете. Всё делалось для того, чтобы поднять уровень образования, учёбы на факультете. Всё это благодаря моих коллег моим. Спасибо всем. Что касается академии, то есть академия всегда поддерживает нас, вот именно в археологии, вот нашу работу. Спасибо, спасибо всем вам. Иҭабуп идуӡӡан иахьа абра шәахьаартыз. Аныҳәатә еиԥылара иаҭааит аиубилиар иҩызцәа, аҵарауаа, ачынуаа, иҭаацәа. Урҭ адныҳәаларақәеи аҳамҭақәеи ианаршьеит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Абаза ТВ.